lizinu chu a pasal sa khorong bol tu pastor chuan trong thei lovin aka akal phui sak maka a pasal hian bible zirtir na kalpuin mei chalo chu mi pati in anu pui chu athu nuaya ada lawm topa anu pui po chuan a pasal pastor chu Sawisel ngai lovin a pasal thu in a oma a pasal chuan kuthak po ni se ado top thin ani anu pui chu in khom turin a chua puya trong theilova aka akal saklata wangin anu pui chu ran ang lekin angai ani bermai ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u pastor chuan afanu in bualai chu en kha in mu nom ativiau maya arila ra afanu po meldik lo zelin afanu po ahmanga ilova pamaksak le boro takni in sa khorong boltu ni ma sela in chungkhura akhosak dan chu makviawin anu puile afanu tan chuan mi hlau om ani bermai anu pui chuan apasal chu kam khat hlakin fanute in bual le zel chu en thalo turin an hrila pa ber sa khorong boltu pastor chu thin rimin anu pui chu an beng popa anu puin alo zilve chu thin rimin asil fen aphel saka savun kong hrenin anu pui chu thisen chuak khopin avoshepa lizinu chuan tuar topin apasal pastor maktak chu in chungkhura asang ve thei hle lizi chuan anu le pate chu lo thlir ve rengin apa ina anu asoi salai chu a en ve renga anu chu khongain puitum ma sela pa ber chu angam lo baka mi patha ne ngai na a om si lova pa ber chuan sual rong bol thinin anu puile fanu chu ati khongai thak thei hle pastor chuan anu pui chu zan khua in asoi sa a anu pui chuan do topin afanu bula chuan mut antuma a hliam anat ema wangin afanu po chuan anu chu a khongai viau maya khongai viau ma se ti theih vak an nei lowa wangin an tuar tlok mai atu kania lizi ta chung kwa chu in khomin nu ber chu trong theilovin apasal pastor chuan aka akal sakle a an sa khona awangin meichia chu ra be in an oma an pasal te thu in an om topa pasal nei sual do tan chuan dam chu hreom viawin lizinu po hian anun chu aning ve thei hle lizi pa chuan thu soin meichia chu mi pathu thua om turan ni thu an soya pasal te thu oilo meichia chu pathianin a hrem tur thu soin an ko khrana chuan mi pa an chung nung lara meichia te chu boy ang an ni bermai lizi chuan anu chu a khongai thei viau maya an pa an ngam miau lowa wangin ti thei ero an nei tlem hle lizinu chu trapin biak in atang chuan a chuak daya biak in chunga chuan lonin apasal kuthak na ator thei to lowa wangin in khom lai chuan a in oklum ta ani lizi chuan anu chu mu in puidu viau ma se apa a lo ema wangin engma a soingam lova pa ber chuan anu pui chu hrem mun tlatura ni thu soin anu pui thi na chuan ama danglam na pakhat ma a thlen lo lizi pa chuan anu pui thi na chu atuar lo hle maya nu pui anei to lawa wangin afanu chu nu pui anei mai atum bok afanu kumtling lo chu nu pui anei tumin he pastor hian poisak pakhat ma anei lo afanu mutui lai chu kai thovin biak ina a hruai luya afanu lizi chu nupuya nei lui tumin in nei na chu an kalpuya lizi chuan apa chu pasala nei du lovin tlan chiat an tuma apa chuan man betin afanu chu nupuya anei luya anu ang chi chuan afanu chu aka kal sakle in ti luina mangin afanu chu nupuya anei ta ani
afanu chuan apa chu pasala nei du lovin atrang na sa ve viau maya ni masela pa ber chuan nor lui tlatin afanu chu anuka asil fen phelsak vekin anupui asoisak ang chia khan afanu chu asoisa thina ti luina mangin afanu chu nupuya aneya apa chuan afanu poi soilo nun chu ati chiat sakta ani lizi chuan apa chu pasala anei lui theingang lova apa muthil lai chu chuin dam chunga tan an in le apa chu akal sana mei chano pang mai lanima sela an ina ai chuan kholaya kutdo chu thangin apa minun rong over chu akal san wang mai lizi chu khochak sum dong chung ko pakhat hian mu in an rual chuan khopui lampanin akal ve a khochak pa chuan mei chano pangwak vai lizi chu no chi zorna hmuna chuan zuarin no chi zuar ho hui khom thin sum dong ho sa chuan sum siamna atan man tumin lizi chu aleita ani lizi chuan apa mi suak so lutuk chu tambo sanin alim viau maya achunga engpo thlengse apa bula ai chuan no chi zuar ho kara khosak po chu apoi tilo ache na mun thara nula ho chu a sexy theyang berin anin thuama lizi thom hriat chu instratu thom vek ni in lizi chu abang bo viau maya omna tur le pan tur dang anei velawa wangin no chi zuar ho kara chuan a khosa ve tranta ani lizi chu papakhat chuan meltain an pu hena chuan sum tam zoka dor antuma an pu ber chuan alano pan ema wangin lizi chu inzortir ala phal lova lizi du sak deuh tu no chi zuar chuan lizi dor tum tu pa chu ron chain lizi te pu chuan anin stratut lai en turin lizi chu anti a chu pa chuan no chi zuar pakhat chu stratutin asoi sapa a lizi chuan hrathiam lovin chu pa chu ka antuma chu pa chuan lizi chu khoitel tumin lizi du sak tu no chi zuar chuan chu pawalai chu aron kap hlumta ani lizi du sak tu no chi zuar chu thunei tu te chuan tual atha awangin thiturin a chung thu an rela chu no chi zuar no chu khai hlum ni in lizi po chuan nu ang maya alo en ama du sak tu thi na chu atuar ve hle lizi leitu pa chuan lizi chu thu hrilin mi pakut thak arem lo thu soin tual tha chu thina ani thu an hrila mi pa te chu an chung nungin mei chia te chu ra be an ni a lizi po chu chulin no chi zuar lar tak alani tur thu soin mi van duai lizi ma hun athim tak zet hun le ni aliama lizi po chu nulapa ngai ni ve to in avan duai ema wangin no chi zuar dik tak ani ve to a achunga thil thleng chu pomthiam lo po tum sela pantur le bel tur dang anei miau lo awangin du lo ma se no chi zor chu angaya a mel a tha in a pian anal boka lizi chuan dor tu mi ho sa tak tak anei thin bok lizi chuan ano pan lai hun hreom zong chu theih ngilin malam panin akal ve zela thian fel tak jeni inen chuan anin kom ngei viau maya una wang chia omin a thianu nen chuan anin po bok nikhat chu a thianu jeni chuan be atok tlat ama dor thin tu te asoi chu thina wangin a lei chu tan sak ania no chi zuar trong thei deuh chu an lei an tan sak mak thin lizi po chuan a thianu chu lo thlir ve rengin ti thei dang anei lova a thianu chu khongai viau ma se pui thei din hmuna ading big lo jeni chu trong thei to lovin zaizirami biak dan chu an zirtira lizi pon a thianu chu la phatsan big lovin a kom ve zela mangai tu dang an nei miau lo awangin in mangai takin an la in kom ve zel ani jeni chu putar hausa pakhat hian nupuya anei du thuron hrilin jeni po chuan pasalatan alo du ve thova a thianu lizi chu pasala nei tur thu hrilin abulakal ve mai turin asoma lizi po chuan a thianu jeni chu zui ve mai atum bok zana niya
an pu chuan mi chal lang tak dor tu an nei tur thu soin nula ho chu nal taka in chei turin an hrila fai taka in bual tura hril hlomin nula in zuar ho po chuan an pu thu ang chuan an tum bok lizei chu an mani dor tu pa chuan thang nalin ama dor tum tu pa chu tu dang ni lovin apa kha alo ni ya apa chuan lizei chu zong ve char charin a mu chuak ta apa nen chuan ruma chuan an lu duhna afanu lizei chu kata in rengang ti in afanu chu avo hrepa lizei pon apa vok na chu tuar topin pa fa anin mule ta ani lizei chu a train a sat ema wangin a thianu jeni chuan aron ngai ven vata apa chu ron bein lizei pa chuan a vitluma lizei chuan apa chu ron be ve ngalin a ngonga a zai saka apa chu a thi anga in chemte a humtira an omna room chu hal kangin apa le a thianu ruang chu a kalsan ta ani lizei chuan kalna tur dang nei lovin a thianu jeni pasal hual kha nei mai atuma a thianu jeni ang chuan tong theilova a om theinan a lei an tana a thianu pasal hual chu pasala nei turin a panta ani a thianu pasal hual po chuan lo hrang lovin lizei chu jeni angin nupuya aneya paho satak pasala aneya wang chuan lizei nun po adang lam sot viau maya khotlang le ko rana te in mang ve in pangai takin nun a manga atong thei to lawa wangin lizei chuan zai zirami biak azir ve bok khun le ni aliama lizei chuan fanu anei veta nikhat chu lizei in khomin an ko khran chuan rongbol tu thar an neya an rongbol tu thar chu tu dang ni lovin lizei pa kha alo ni renga lizei khan thi chhongin akal sana ni masela lodam chuakin afanu chu aron zong chuak le a fanu hlimna chu lak sak le tumin lizei pasal chu athata afanu chu an in lama hruai ho tumin lizei tanu fa chu an tlan chhemana apa chuan a zui ve bok lizei chuan apa ron kalti hria in an in chu afanu nen tlan chiat san an han tuma ni masela apa chuan zuin an chena in lama chuan a hruai ho le a afanu le atunu chu man le in afanu ngai sak atum le ta lizei chu phuar betin atunu chu khoi atum le ta lizei chuan afanu mahun chu apa ti chiat tir phal lovin apa phurna chu a phel thei hlau maya apa chu halkangin silain akaplum ta ani lizei chu serif chuan manin apa atha awangin thitura achung thu rel ani akut chu phur sakin thochama thiturin tuya chuan nem thlak antuma lizei chuan afanu chu mel zewin thataka seilian turin adua miwan tuai lizei chu apa atha awangin thunei tu te chuan antilum ve ta ani